Halo Dulur, ketemu lagi bersama saya. Sekarang kita lagi ada di Sendang Widodaren atau sekarang dikenal dengan pemandian Bekti Harjo. Di Sendang Widodaren ini dahulu adalah cikal bakal dari Kabupaten Tuban. Jadi sejarahnya menurut cerita masyarakat, Tuban itu diambil dari terbentuknya sendang ini. Jadi dahulu ada yang namanya Ki Gede Papringan atau disebut Bantang Wacono, kakek dari Ronggolawe, kakek dari Haryo Ronggolawe itu membuka hutan bambu di sini. Kemudian keluarlah air yang orang sini menyebut Metu Banyu yang akhirnya menjadi sebutan Tuban. Ada yang unik dengan batu ini. Jadi dulu sejarahnya batu ini merupakan perahunya dari Sampokong atau orang sekarang disebut sebagai Dampo Awang. Dimana sejarahnya batu ini dulunya adalah sebuah perahu yang membatu. Menarik. Memang kalau dilihat bentuknya mirip sekali dengan perahu. Tempat ini dulu disebut Trawulan. Jadi Sendang Widodaren atau sekarang yang disebut Bekti Harjo itu dulunya berada di daerah bernama Trawulan. Jadi di sini dulu namanya Trawulan, yang menurut sejarahnya kemudian orang-orang dari sini diperbantukan untuk membuka alas tarik di menjadi cikal bakal Kerajaan Majapahit.
Oleh sebab itu, ibu kota Majapahit akhirnya dinamakan juga dengan Trowulan. Jadi dulu tempat ini adalah juga digunakan oleh Haryo Ronggolawe. Dulu juga pernah tinggal di sini. Jadi kalau menurut ceritanya dulu itu rumahnya Ronggolawe ataupun rumahnya kakeknya pendahulunya Gendang Wacono itu berada di tengah telaga. Karena seiring berjalannya waktu, debit air telaga menyusut, akhirnya menyisakan sendang yang di belakang. Disinilah saksi sejarah dulu Ronggolawe bersama Paman Sora membicarakan strategi bagaimana menyelamatkan Raden Wijaya, membentuk suatu kerajaan besar yang namanya Majapahit. Di sini tempatnya. Di Sendang Widodaren ini masih ada tradisi yang masih lestari sampai sekarang dan menjadi agenda tahunan, di mana di setiap hari jadi Kota Tuban di tempat ini selalu diadakan yang namanya Wisuda Waranggono, yaitu prosesi ritual untuk para penari Langen Tayub. Oke dulur, sekian dari saya. Salam Nusantara Agung.